Ministériu Justisa temporariamente taka atendimentu ba pasaporte, tanba sei halo manutensaun ba sistema pasaporte. Liuhusi komunikadu ne'ebé GMN asesa iha gabinete Ministériu Justisa, liuhusi Diresaun Jerál Rejistu Notariadu deklara katak provizóriu sei la iha atendimentu ba públiku ne'ebé trata pasaporte iha nasionál no munisípiu sira, tanba sei halo manutensaun ba sistema. Maske nune'e la deklara katak taka provizóriu atendimentu trata pasaporte ne'e durante loron hira, no manutensaun ba sistema sei remata bainhira. Enkuantu deklarasaun Vise-Ministru Justisa José Edmundo Caetano nian diferente ho informasaun ne'ebé publika iha gabinete Ministériu Justisa Tiago Amaral. Tanba governante ne'e hateten katak atendimentu ba trata pasaporte la'o normál fali ona, tanba sistema ne'e mak falla semana hirak liubá ministériu rezolve ona. Dokumentus kona-ba pasaporte, katak ita hotu-hotu pasaporte bele mós iha 10 dias nia laran bele prodús iha munisípiu. Entaun prodús iha munisípiu, talvés sira la hetan dokumentus sira-ne'e ho tempu ne'ebé maka determina. Entaun dokumentus ne'e hotu-hotu mai iha Ministériu Justisa, liuliu iha rejistu notariadu para atu hetan pasaporte sira-ne'e. I foin daudauk iha falla uitoan tanba iha ekipamentu ne'ebé maka avaria, entaun ita konsege rezolve ona, i konsege rezolve ekipamentu sira-ne'e para atu nune'e bele prodús dokumentus sira liuliu ba pasaporte nian. Antes ne'e, iha fulan kotuk atendimentu ba billete identidade no pasaporte la'o ladún di'ak, tanba sistema produsaun ba dokumentu sira hanesan UPS, server, mákina no jeradór sira ne'ebé mak sira uza hodi bele imprime sai dokumentu hirak ne'e la funsiona ho di'ak ka avaria. Agostinho da Costa, GMN.